Babouza, I know from Senegal. This one's from Morocco. The other one I got from Senegal. 11,600. But now you're trying to give me last price of 35,000. You started at 60,000. That means you cut it in half, just like that. So it can't be last price now. You go down. Come down. For my last price, I said, I don't know. So now I go up. I know only my wife. 26,000. My three wives. Yeah. You just want 35. Doesn't make sense. I'll get it for somebody else. Yeah? Enjoy yourself. Enjoy yourself. The next time I come to the market, I'll remember you. And I'll be back. 28. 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